haino hailam sogo jotono tiar hadu kok tumawo sungtini muni rokno kwbangmano nangkukmani kok tumarok sai khonarnai abo ei video no paithak jarnai tongna bagui koyo tini puila kok tumangkha tini sub zonal chairman borong gonang apon deborma lukurokno nogo haino asogoi tongyawi bobak grano joto phan karak bai logire laine hinui koikha nirok naine di bo samani ki samang pili ke bini sas kemeti bo bini pocket ni rang pushano sebai ni bo klai to man ke se klai man lagi ba sim dop hani bagai sini bubak grani bagai sini tina ni bagai sim asibro sim klai man la padang lukurno omon koyang musung padi please nogo erem asubuita to mai sini please o jorawo sini paithak ni jawab kali sim o jorawo bubak gran non na sigui bubak grani tai sim dop hano sini kusung sini lai buma thang do kebang masin bono langma cholang kha chin do phan bagis thiri nai bon no mu kong no mu tu khlali sini thinang ni kong no mu tu khlai dai se buba kan lo dai ang obon koi na mu sumo sini coba ke plain tu sini sanmo tin na hambai phai da bokta ka sakok man bakak thangane mia borong gorang David Mura singbo boni Facebook ni bising tei boba grano tawana di tei takap di ni shakha tei bo dofani bagai nangkhe jelo thangnai guli masake guli sanai thainia hinge theri nai hinai bo shakha yerok nai di bo samani ki samang bilirok boba gra je khaimani jotheshto khaika onek khaika nangkhangke jeng netrito ronai phia ba dofani bagai lorai songram khainai ei lorai songramo jel hinge jel guli hinge guli thaina nangkhe thei ronai o porjaye mathangnai dofani phirna bagai aboni bagai ang tini mono sanamo sugu je kono dofa yok sama manna thakake bolidan rana nangnai sacrifice kenan nangnai o sacrifice de masok bung bukhau kari hingke bohok nornai mokolo chosma kosam kanai kamsli sengnai gari keseng nai pia ba dofa piyok sagna phai da bokta ka sakok man bakak thangane ini srang salo Tripura Assembly wo Tripura mothani jotta MLA ro board exam ko borok script no tewaisa rungsrungnai rok no roman script by exam mar renai hinai khorang ti salaikha nirok video bising tui nugoi man khana